Mes chers amis, bonsoir. Bonsoir et merci d'être venus à ce meeting. Enfin, c'est pas vraiment un meeting, c'est plutôt un sobat koz su nout komine. Mi voudré déza remèrsié Madame Micheline ki akèy anou ce soir. Mèrsi pou bann ti biskui poison avèk bann bretzel é bann batoné le sèl. I fé plézir fini out bann fon plakar. Non, mi di zis ke yèr shé Madame Françoise, nou lavé bonbon piman avèk samoussa fé mézon. Mi koné ke bonpé d'ant zot la pri dé risk a venir isi aswar. Soi zot i travay la méri, soi zot fami i suiv le mèr dopi lontan. É mi konpran ke zot la pèr, zot la pèr dé reprézay. Mé marmay, trakas pa. Ansanm, nou va fé shavir se tiran ki diriz nout komine. Aswar, tous ansanm, nou di asé. I fé plis de 30 an ke li lé mèr, kosa li la fé pou nou ? Kosa li la fé pou ou, madam ? La donn aou in sèrvis vésèl pou la fèt dé mèr na 10 an. Dakor, madam, dakor, mé se sèrvis vésèl, sété pou boush out zié. Oui, madam, boush out zié, pou pa k'ou voi ke li répar pa shemin dovan out kaz. Kan nou la vni dan se kartié talèr, nou la rann anou kont a kèl poin lavé plis le trou dan le shemin ke si la figir in adolésan i pèrs son bann bouton. É la zénès, zistoman, kosa li la fé pou la zénès ? Nout bann zèn i trèn dan le shemin, zot lé o shomaz, zot na mèm pa in ban pou asiz dési dan sèt vil. Zot lé oblizé tenir le mir a koté in pos transformatèr. Èske zot i trouv sa sékirizan, zot ? Kosa le mèr la fé pou zot ? La fé in park ? Non. La fé in sinéma ? Non. La fé in sant lékitasion. Oui, in sant lékitasion. É kisa i fé sheval dan la komine ? Out zanfan, mésyé ? Non, parske i kout tro shèr. Zot i koné kisa i fé vréman sheval dan la komine ? Mi va dir azot, moin, sé le fiy mésyé le mèr. Tou lé zour, èl i sava o sant d'ékitasion gratuitman. Èl i mont su son sheval é èl i fé le tour la komine konm in prinsès i rogard son domèn. É tousa avèk kosa ? Larzan la méri, larzan zot zinpo. Anfin, pou lé dé, troi i gingn pèy in zinpo dan sèt komine. Mé moin la, moin mi lé konm zot. Moin la parti lékol isi mèm, dan nout komine. Kontrèrman a mésyé le mèr, i ékspédi son bann zanfan dan in établisman privé dan in not komine la. Moin ma koni kosa lété dan in lékol la mizèr dirizé par le mèr. Kan nou té manz la kantine, lavé plis de luil avèk la sos kari ke la viann la. Le bann liv té dat dan tan la gèr, le bann profésèr lavé mèm poin la kré pou ékri su tablo, é té mouy zot doi avèk de lo pou pouvoir éfasé. É le bann préo, ki lé ? Ki lé le bann préo ? Na poin in lékol dan sèt komine néna in préo pou anpar marmay la pli. Bann zélèv té rotourn zot kaz avèk la grip apré. Du kou, nou té tro malad pou aprann leson, sé pou sa na dé, troi la pa réisi apré. Mé i intérès pa le mèr, nout lédikasion, li préfèr zistoman ke nou rès kouyon. É mèm si ou la fé in ti pé létid, ou na mèm pa loportinité trouv in travay isi. Non, parske na pa rien konm aménazman dan nout komine. Dakor, li la fé in ZAC, mé bann lantrepriz i vé pa instal azot dedan. Poukoué ? Mi va dir azot poukoué. Parske la ZAC lé an zone inondab é ke le térin i glis dan la pant. Na in ti garazis la instal ali, le angar la fout dan fon, tout bann loto la tonm dan la ravine. É kosa le mèr la fé pou li ? La akiz ali zèt karkas loto dan in zone natirèl é la mèt ali in lamann. Sa pa in foutan sa, madam ? Mé forséman ke li vé rès mèr, li la zamé rien fé d'ot dan sa vi, sa la zamé travay sa, madam. Moin mi di azot, sé li ki mérit d'èt o shomaz dan nout komine. É ankor, si li lété onèt, na pa pli volèr ke li. Alor oui, nou na pa de prèv, mé sé parske li kashèt bien. Konbien foi tribinal la apèl ali, in ? É bizarman, le bann prèv i disparé dèk la polis i éséy rant dan sa kaz. É le fé ke le shèf la polis sé son bofrèr, i doi zoué in ti pé. Li boush nout zié, li boush nout zié, li pran anou pou kouyon, li trèt anou konm bann ti marmay, mi di azot. Li pran ali pou le shèf, kosa li vé, nou tout i apèl ali le papa de la komine. É sou manké lé vré, na in kantité moun i doi pouvoir apèl ali vréman papa, vu le nonb de métrès ke li la di avoir, le vié visié. É amoin, kosa mi propoz azot ? Mi propoz azot de rofé nout komine, marmay, de réparé tout lé rout kominal krazé, ki rofé dé zaménazman pou la zénès, ke nou fé in pisine, par égzanp. Bann marmay la komine i koné pa nazé, lé oblizé atann ke na in siklone i ranpli bann kanivo avèk de lo pou antrèn azot dedan. Oui, parske la ravine lé ranpli avèk karkas mashine a lavé. É loto. É lozman sosio, i fo rokonstrui bann lozman sosio, mé sèt foi-si sink étoil. Bann lozman avèk la pintir i shap pa kan la pli i tonm. Toilèt pou zinvité la kaz mésyé le mèr lé pli gran ke bann shanm bann marmay dan le bann lozman sosio i akré. É pou tout la popilasion, mi vé bann bis gratui. Ankor fo-t-il shanzé le bann bis. Parske le bann vié tako ke nou nana, nana in trou dan fon, i voi la rout kan i roul. Ala marmay. Bizarman, le soir mon meeting dan le kartié, na in koupir léléktrisité. Sa sé in kou le mèr, mi di azot, la ni sabot mon kanpagn éléktoral. Koué, Michel, ou la apiy out do kont le mir, lavé in intériptèr, ou la pa vu ? Pès kouyon.